Shaka kwitwa Rwagasore, shaka kuba intwari nka Rwagasore. Mbega nyene ibyo abishe Rwagasore byahereye hehe? Abarundi bose yaba ari mu Burundi canke mu mahanga nta nkeka ko izina Rwagasore rifise ico ribabwiye. Wanashima ni naryo zina amoko yose ari mu Burundi ahurizako nk'umwe mu bamariye runini igihugu mu bagize uruhara mu kugarukana intahe yo kwikukira. Nta nkeka ko n'abakiri bato bazi ivy'urupfu rwa Rwagasore kuko no mw'ishure baravyiga. None ido nido ry'ivyashikiye abamwatse ubuzima birazwi cane. Reka tubice irya nino. Rwagasore rero amaze kwicwa igihugu caciye kija mu ruhagarara. Leta yaheruka kujaho yasaba ko mu maguru masha abishe Rwagasore bakubitwa intahe mu gahanga, mbere bakabona ko ubutungane bw'u Burundi bwogira uruhare runini muri urwo rubanza. Ariko Ernest Spaak, umushikiranganje w'Ububirigi ajejwe imigenderanire n'amakungu, we yabibona ukundi. Ubucamanza bw'u Burundi bwagiye burigizwa kure hakora cane ubw'Ububirigi. Inama nshingamateka y'u Burundi ntiyanezerejwe na gato niyo nyifato y'Ababirigi. Ikimenyesha ko ibizova muri urwo rubanza byose bitazokwemerwa n'u Burundi. Ariko nubwo biri uko nticabujije ko intahe isasa. Itariki 19 Ruhuhuma, Jean Kajorgis, Ntakica Jean Baptiste, Nahimana Antoine, Ntidendereza Jean Baptiste, Iyatru Michel, Birori Joseph, Bigirindavyi Pascal na Arkianotis Liverios ari nabo bagirijwe urupfu rw'umuganwa bararengutswe imbere y'intahe. Bagirizwe ivyaha bine: ubwicanyi buteguwe, meurtre avec préméditation, kwifatanya n'abicanyi mu gutegura ikibi, complicité de meurtre avec préméditation, gutunga ibirwanisho ataruhusha, détention illégale d'armes, hamwe no guhungabanya umutekano w'igihugu, atteinte à l'autorité de l'État. Abo rero duhejeje kuvuga bose baragerageje guhakana icaha, turetse Kajorgis ari nawe yarashe umuganwa, we yemeye icaha akavuga ko ivyanamushikiye atanivyo atahura. Hanyuma aguma yisabira ikigongwe asaba ko yocirwa inkoni ngufi, ariko ivyo vyose ntaco vyavuyemo. Kajorgis na Nahimana Antoine bacirwa ubwo gupfa. Ntakica Jean Baptiste acirwa gufungwa imyaka 15, Arkianotis Liverios akatirwa imyaka 2 n'amezi 7, Bigirindavyi Pascal acirwa gufungwa amezi 7. Ntidendereza Jean Baptiste na mwene wabo Birori Joseph urubanza rwabo rushirwa mu mwiherero. Ivyo vyavuye muri urwo rubanza inama nshingamateka y'u Burundi nk'uko yari yabiteguje kuva mbere na mbere hose ntiyavyemeye. Nuko rero zuguru hagati ya leta ndundi na leta mbirigi ziba ziratanguye. Emwe ivyo ntaco vyahinduye ku ngingo ya leta y'u Burundi iyo gusubiramo urubanza. Mbere yahavuye inarondera umushingwamanza yabunyoye Maître Jules Crome. Sentare y'u Burundi isabira abagirizwe icaha ibihano bikurikira: iruhande ya Kajorgis, Birori Joseph, Ntidendereza Jean Baptiste, Nahimana Antoine, Ntakica Jean na Iyatru Michel basabirwa urubanza rwo gupfa. Ntakica Henri we asabirwa gufunga ubuzima bwiwe bwose. Arkianotis Liverios nawe asabirwa umunyororo w'imyaka 10. Erega ntivyahereye aho kuko ivyo navyo Ababirigi ntavyo bemeye. Baciye bahitamo inzira ya diplomasi, bashaka kugondoza leta y'u Burundi kugira ngo bahindure isura y'ivyavuye muri urwo rubanza. Muri Kigarama 1962, umwami Mwambutsa yarafashe urugendo agana Vatikano. Ariko nubwo biri uko Ababirigi ntibacitse intege, kuko no mu gihe umwami Mwambutsa yatembera Ubufaransa n'Ubuholandi barashatse kumugondoza kandi umwami aranana, avuga ko abagirizwe icaha bategerezwa guhanwa nk'uko amategeko y'u Burundi abitegekanya. Ababirigi ntibagarukirije aho da,
baraciye no ku bihugu vya Afrika bisanzwe bifitaniye imigenderanire. Aha twavuga nk'ibihugu bisanzwe bivuga igifaransa nka Gabon, Madagascar, ibihugu vy'Abarabu, Cameroon, Congo Brazza, ariko abo bose bibata ku amazi kugondoza mwambutsa. Ibihugu nka Senegal canke Tanzania byo byavuga yuko urwo rubanza rutegerezwa kwihereza n'abarundi bonyene ubwabo. Inyuma y'impari nyinshi na zuguruzuguru zitari nke, ab'intahe yakubise mu gahanga baranyongwa. Hari igenekerezo rya 15/0 umwaka w'igihumbi 1963 Igitega ku kibuga c'umupira w'amaguru imbere y'abantu barenga ibihumbi 10 bari baje kurorera. Aha rero turatahuye ko intwaro n'ubutungane by'ico gihe byari bisugerezwe cyane n'ababirigi, ariko ntibahinduye aho bahagaze. None turabiye ku rubanza rwaciwe ico gihe, twavuga ko ubutungane bwari butumbere bukanashimisha bose. Dufatiye ku rubanza rw'abagandaguye rwa Gasore, mu gihugu nk'u Burundi caciye mu magume atagira izina, uwovuga ko ubutungane bukora atagitsure ari umuti wo kunywana kw'abarundi, n'ukuri ntiyo babeshe namo.